Iọkwe koṃwōj aolep. Ikōṇaan bōk iien in im lewōj meḷeḷe ko rekāāl-tata kōn nañinmej in COVID-19. Āinwōt an kar jino ajeeded jān Ṃande eo kiiō ilo wiik in. Meñe jekar jab lukkuun jeḷā ta enaaj kar waḷọk im ewi wāween ad maroñ kate kōj ilo jejjo raan kein ṃaantak. Jekjek in jej ioone rainin, ejjeḷọk oktak jān jekjek ko im laḷ ko jet ipeḷaakin laḷ in. Eṃōj aer bar jelṃae im eñjake ñillitōk in kijin. Jemaroñ in ba ke kiiō eṃōj ad kajutak elōñ jikin kakōlkōl im taktō ko rejenoḷọk jān jikin ājmour ko reḷḷap ak alternate care sites ko ñan armej ro ad ilo Mājro im Ebeye jiṃor. Kajjojo raan kein ilo ad kate kōj im jelṃae wāween in, innām ekōṃṃan bwe jen kakajoorḷọk im ḷapḷọk ad maroñ in tariṇaek jekjek in ejelṃae kōj rainin. Ij rōjañ aolep armej ñan aer roñjake wōt kapilōk ko jān ro retijeṃḷọk ilo jerbal in ājmour eḷaññe eṃōj loe ke kwōj positive. Jikin ājmour eo ad ewōr uno ko ie ñan armej ro im remaroñ ṃōjṇọ jān kijin ñan jipañ er bwe en jab ḷapḷọk aer dọọlọl im lukkuun nañinmej. Uno kein eṃōj an FDA eo an Amerika kōtḷọk im kōmālim ad kōjerbali im eṃōj loe bwe eḷap aer lukkuun in jipañ im eḷap ad aō ṃōṇōṇō im ba ke elōñ wōt iaan armej rein ad eṃōj aer jino bōk uno kein im eṃōj aer jino mour jān kijin im eṃṃan aer mour. Ikōṇaan kaṃṃoolol elōñ armej im doulul ko im raar ṃōṇōṇō in letok peier im jipañ kien eo. Kien eo ad ilo tariṇae im ṇae nañinmej in. Elōñ armej jān elōñ kajjojo jekjek im rebōltan mour jiṃor ilo public im private sector ko raar maroñ in jipañ tok kōj bwe armej rein ad jen maroñ in kōjparok er im ājmour ko aer. Ilo ṃool, eṃōj an jino itok jipañ jān elōñ laḷ ko im armej ro ṃōttad jān peḷaakin laḷ in. Eṃōj an itok jet men in jipañ ikijjien uno jān jet ro jeid im jatid jān FSM im American Samoa. Im rainin eṃōj an tōkeaktok jān Taiwan kein bōbrae ko ṇaetaer, PPEs. Amerika ej kiiō pojak in jilkintok ri-kapeer ro aer jān CDC ñan Mājro im Ebeye im renaaj itaaktok ilo jinoin wiik in ej itok. Koba jet taktō ro jān Taiwan, WHO im UNICEF ñan aer itok im jipañ team in taktō ko ad. Eṃōj an jino ejaak juon plan ñan jino jipañ neighboring island ko ilikin ñan kōpooj er im lale bwe en ilọk kein kakōlkōl ko an COVID-19. Koba kein kōjparok ko ñan bōbrae kijin. Barāinwōt, ewōr team ko jān jikin ājmour eo repojak in ilọk ñan āne kein ñan bōkḷọk men in jipañ ko. Ilo tōre in kōttōpar eo eḷap in kiiō ej ñan ad kajjioñ kabōjrake an ḷapḷọk an ajeeded kijin. Āinwōt an jabwe peid ilo elōñ wāween ko, innām eṃōj ad kajjitōkḷọk jipañ ñan ro ṃōttad im jerad ijoko jabdewōt ipeḷaakin laḷ in. Ilo raan eo inne ekar wōr epaakḷọk 500 case ko ilo Mājro in. Im ilo Ebeye, 29. Im ibūroṃōj in ba ke ewōr ruo mej ilo Mājro in. Im jej kobaḷọk ilo tūriaṃo ippān baaṃle kein. Ikijjien neighboring island ko, eṃōj an itok meḷeḷe ke ewōr ruo confirmed positive case ilo Wōjjā. Kōn men in, ij kajjitōk karijer ippān aolep armej bwe jen roñjake im pokake aolep kapilōk ko jān kien im jab kijer in etal ñan āne ko ilikin. Ijellọkin wōt jān Mājro ñan Kuwajleen im jān Kuwajleen ñan Mājro. Ilo an eṃṃakūtkūt armej, kijin ej barāinwōt eṃṃakūtkūt. Mekorta raan kein jej watōki raitok im pen kiiō, ak ejjab etto, jenaaj bar rọọl ñan jekjek ko raar kar ṃokta. Jouj im jab bōjrak jān ami kōṇak mask ko im wōnṃaanḷọk wōt im jipañ im lale im kautiej ro jet. Keememej bwe COVID ṇe ej deḷọñ waj ilo ānbwinnūṃ, ilo aṃ emmenonoki kōn bọtūṃ im lọñiṃ. Im eḷap an aorōk bwe kwōn kōṇak aolep iien otemjej mask eo aṃ im en lukkuun tiljek aṃ kọlpeeṃ. Kōjerbal jouj. Jouj eo im ejja ṃōttan wōt ṃanit in im mour kein ad ñan kakajoor im rie kab erḷọke peid im jipañ ro rej lōḷñọñ. Ewōr kōjatdikdik im ewōr kajoor eḷap ippād eḷaññe jenaaj likūt ad tōmak ilo Anij im kobaḷọk ak kōḷapḷọk ad jerbal ippān doon im dij omukwōj ñan pukot mejḷan elōñ iaan issue kein reppen im jej pojak in jelṃae āinwōt juon laḷ. Āliktata, eṃōj an cabinet eo kwaḷọk ke aelōñ kein eṃōj ad kiiō pād ilo state of health disaster. Im jej kōjatdikdik ke enaaj kiiō itok elōñ jipañ ko jān peḷaakin laḷ in. Koṃ kanooj in eṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan Marshall Islands.